Loron di'ak, hamutuk fila fali ho ha'u Câncio Ximenes, iha programa Entrevista Eskluziva. Ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora, ba loron ida ohin no edisaun ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba preparasaun enkontru Papa Francisco ho juventude sira iha Sentru Konvensaun Dili ka CCD. Atu hatene asuntu ne'e kle'an liután, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Prezidente Ezekutivu Konsellu Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, no koordenadór enkontru Papa Francisco ho joven sira iha Sentru Konvensaun Dili, Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira. Benvindu no loron di'ak ba Padre. Obrigadu barak, loron di'ak mós ba ita hotu. Padre Teixeira, hanesan ita hatene katak iha loron 9 to'o loron 11 Setembru, tinan 2024, Padre Francisco sei hala'o ninia vizita Estadu no vizita pastorál iha Timor-Leste durante loron tolu. Iha loron tolu nia laran, iha ninia vizita pastorál, Papa Francisco sei hala'o mós enkontru ho juventude katólika Timor-Leste, iha loron 11 Setembru, iha oras tuku 9 dadeer-saan. Tuku 9 ho balu. Tuku 9 ho balu dadeer-saan. Tuku 9 ho balu. Padre, Papa Francisco sei halo enkontru juventude sira. Ne'e orgullu boot ba juventude sira Timor-Leste. Hanesan koordenadór ba enkontru ne'e, Padre bele hatuur uitoan oinsá preparasaun ba juventude sira atu hasoru Papa ou hodi enkontru ho Papa. Amu bele hatuur uitoan. Di'ak, uluk nanain, ita agradese ba Maromak tanba ita mós iha biban istóriku ida-ne'e, ita hetan mós oportunidade, liuliu ba povu Timor, i sarani Katólika Timor-Leste ninian. Iha mós oportunidade ida ho Papa ninia pastorál mai iha ita ninia rain, ita bele dehan ida pastorál ida ne'ebé mais profundu tebetebes, ba espesiál mai timoroan sira. Prontu, iha oportunidade ida-ne'e mós iha ita hetan husi Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, habadak ba CNJCTL, hetan konfiansa atu bele organiza ita ninia eventu enkontru Papa Francisco ho joven sira iha konvensoens, Sentru Konvensaun Sentru Dili. Konvensoens Dili ka CCD. Prontu, rona tiha notísia ida-ne'e, ami halo ona reuniaun, iha, la sala iha dia 11 de maio, enkontru parte Uma Kreda ninian, fó hela responsavel ida-ne'e mai iha komisaun, atu bele organiza joven sira, atu prepara sira, hodi bele mai enkontru ho Papa iha dia 11 de Setembru ida-ne'e. I ha'u hanoin biban ida-ne'e mós hakarak, husi komisaun hakarak dehan mós katak ami kria ona ekipa ida bolu naran ekipa konjuntu habadak ba ECO. Agora bele mós pergunta, tanbasá bolu ECO? ECO ne'e ekipa konjuntu ida, mai ne'ebé halibur hosi Komisaun Diosezana tolu. Ne'e mak Komisaun Diosezana, Komisaun Juventude Katólika Arkidioseze Dili nian, Komisaun ne'e mak KOJUKAT, Komisaun Juventude Katólika Dioseze Baucau, KOJUKBA, no Komisaun Foin-sa'e Katólika Dioseze Maliana, mak FOKADIMA. Entaun, hosi komisaun tolu ne'e, ikus mai ami halibur mós ita-nia movimentus katóliku sira ne'ebé iha ita-nia rain, iha Timor. Iha kuaze movimentus katóliku 16. Entaun, hosi movimentu sira-ne'e, ami foti kada movimentu ida foti na'in reprezentante na'in rua rua. Atu bele mai kompleta ka i bele mai hala'o programa. Depois ida-ne'e, iha bolu mós hosi tinan kotuk kan ita partisipa mós Jornada Mundiál Juventude iha Lisboa. Entaun bolu mós ba ita-nia peregrinu sira-ne'e, atu bele mai mós iha komisaun ida-ne'e para hodi prepara, preparasaun ba iha eventu enkontru joven ho Papa nian. Ne'ebé iha komisaun agora la'o hela i até agora halo hela servisu ita nu'udar hanesan komisaun ida. Entaun ita fahe mós ba seksaun sira. Entaun seksaun sira-ne'e ami haree husi parte liturjia ninian, lojístika, liuliu sekretariadu, ho tanba animasaun, seksaun programa, parte indoor no outdoor, outdoor, programa iha laran CCD nian ho iha liur nian. Ya. Husi konsellu, hanesan be konsellu hirak ne'ebé amu temi, husi dioseze tolu ne'e? Sin, komisaun, komisaun. Komisaun, sin, komisaun ne'ebé temi husi dioseze tolu ne'e para atu organiza ida-ne'e. Amu bele esplika uitoan. Oinsá atu komisaun ne'e organiza para atu hili joven sira. Tanba ita hatene katak iha dioseze ida, iha parókia, iha estasaun barak-barak. Oinsá atu ninia preparasaun atu hili joven sira-ne'e? I ami, primeiru ami halo prepara karta fíziku, haruka ba iha kada parókia. Depois husi parókia mós hetan karta ida-ne'e hodi bele halibur fali ita ninia FOSCA sira iha parókia ida-idak ninian. Maibé, iha agora, ita bele dehan mós iha kategoria be, kategoria grupu sira ne'ebé atu mai be partisipa enkontru. Ne'e mak husi komisaun ami foti husi movimentu, primeiru movimentu katóliku sira. Movimentu katóliku sira ne'e mak ida maka Ambassador of Love, sira sei mai, reprezentante sei mai. Depois AMC, Alin Maun Claretiano, depois Amici Madalena, FACI, JBK, Jesus Youth, JUCAR, Juventude Carmelita, JUDO, Juventude Dominikanu, JUFRA, MAGIS, MJS, Movimento Juvenil Salesiano, Grupu Santa Bakhita. Prontu, ida-ne'e ita, husi grupu sira-ne'e ita ikus mai hetan mós grupu sira seluk mak hanesan ensinu superiór sira. Kada, sin. Kada munisípiu. Reprezentante mós sei mai hotu, sira sei mai. Ne'e mak hanesan DIT, ECI, ICS, IBTL, SAME, IOB, IPDC, ISC, ISDB. Ne'e ensinu superiór sira? Sin, ensinu superiór sira. ISJB, Ulmera ninian. ISFIT, JSU, ICFP, Baucau. Depois UCT, UNDIL, UNITAL, UNPAZ, no UNTL. No sira mós sei partisipa. Agora, ba fali ensinu sekundáriu ne'e, ita loke ba eskola sekundáriu públiku sira. Entaun, ida-ne'e organiza husi sé, husi PAM. Entaun sira tenke rejistu liuhusi PAM. Sira-nia ne'e, dokumentu sira, sira liuhusi PAM. Depois sekundáriu katóliku ne'e liuhusi ita ninia prezidente fundasaun sira. Kada dioseze ida-idak ne'ebé sei halibur sira, depois lori sira mai enkontru ne'e. Agora, ida tan mak iha grupu joven independente. Agora, grupu joven independente mak ne'ebé-ne'ebé de'it. Sin. CNJTL, CNJCTL, Almamor, Alumni Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste, Arte Moris, Juventude Hadomi Natureza, Kadalak, Movimentu Feto Foin-sa'e Timor-Leste, Laudato Si, Roman Foin-sa'e, Raila, i Rotary Club, Soldado Negro, Rainha Ramelau, i Timor-Leste Youth for Peace. Ne'e grupu sira ne'ebé kategoria joven independente. Depois, tuir fali mai mak grupus arte i kultura. Arte. Ne'e mak hanesan Timor Furak, Sanggar Santo António, Lejeval, Wewiko Wehali, Estilista. Depois ho tan be ita-nia belun Muslim, relijiaun sira seluk, mak hanesan Hindu, Konfúsiu, Musulmanu ho Protestante. Ne'e mós ita konvida hotu ba partisipa iha enkontru ne'e. Tuir fali mai kategoria partisipantes hanesan ida ne'ebé ami foti ikus liu maka Federasaun Desportiva. Ne'e hanesan atletizmu, basketeból, boxing, futeból, judo, karate-do, eski, taekwondo, voleibol. I hanesan mós grupu ho nesesidade espesiál sira, hanesan defisientes ou ema ho defisiénsia sira? Sin, sira mós sei partisipa hotu. I ikus liu loke ba husi grupu kategoria partisipante sira-ne'e, ikus liu ami loke ba públiku. I agora públiku ne'e oinsá? Públiku ne'e maka hanesan ita la'o, primeiru sira, primeiru ne'e ami halo pakote A ne'e, fahe karta ba iha grupu sira ne'ebé ohin ha'u mensiona tiha ona, no sira-ne'e halo ona rejistrasaun. Prontu, haree ba númeru ne'ebé seidauk responde ba ema 3000 pessoas ne'e. Entaun loke fali ba públiku atu halo kompleta. Loke ba públiku ne'e mak ami hahú iha dia 11 de agosto, fulan kotuk, depois de ida-ne'e ami haree ba númeru ne'ebé bele responde ona ba 3000 ne'ebé sei tama iha CCD. Amu, haree husi ohin grupu hirak ne'ebé Amu temi ne'e lubuk ida. Sin, sin. Iha grupu ne'e nia laran, sin, iha membru ke la'ós uitoan, mas barak. Reprezentante husi membru hirak ne'e, komisaun hili ema na'in hira-hira? Ita kada parókia ne'e 14, no mós ba eskola sira, i reprezenta kada grupu sira-ne'e na'in lima, hanesan ne'e. Ne'ebé sira-ne'e mai, depois, hanesan iha ninia rekizitus ne'e, ita haree ba, primeiru mak sira-ninia, sei entrega eleitorál ho sira-ninia foto. Ne'ebé, númeru, agora daudaun husi komisaun planu hela ne'e maka tuir hanesan ohin dehan tiha ona ne'e, husi númeru ne'ebé sira iha ne'e, atu kompleta, hanesan sira-ne'e mai hanesan reprezentante. Reprezentante, oke. Tanba ita haree mós hanesan buat ne'ebé orientasaun mai ne'e, dehan halibur de joven 3000 mak sei tama iha CCD laran kala, atu enkontru ho Papa. Signifika katak husi dioseze tolu ne'e, sin, joven ne'ebé mai ne'e, balansu, la, sin, iha. Sin, iha balansu hotu. Hanesan hotu. Hanesan hotu tuir rekizitus ne'ebé husi komisaun ECO nian haruka ba. Interesante, Amu. Ohin Amu temi katak, husi joven, reprezentante joven Timor-Leste, hamutuk 3000 ne'e. Sin. Hotu-hotu tama iha CCD laran ka ninia kondisaun oinsá? Tanba 3000 ne'e, la'ós ema uitoan. Loos, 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 loos. Iha preparasaun sira hotu, iha parte, ita haree iha kondisaun CCD ninian ne'e, iha laran, depois liur, depois hanesan kondisaun ne'ebé la responde ba jovens ne'ebé barak. Maibé buat ne'ebé planu hela relasiona ho orientasaun ne'ebé mai husi ita-ninia Estadu no Uma Kreda ninian, dehan sei halibur joven 3000 ne'e. Ne'ebé husi komisaun, husi ECO rasik define ona, iha parte interiór, iha laran ne'e, ita sei halibur joven 1000, mak sei tama iha laran. Depois, 2000 mak sei iha liur. Iha liur. Entaun, se oinsá ita bele halibur, koloka sira tuir fatin. Ne'ebé husi ECO mós iha ne'ebá sei prepara zona. Ne'ebé zona iha laran ne'e iha 11. Ne'ebé sei iha zona, iha laran. Iha laran, iha indoor ne'e iha laran, iha zona 11, depois iha liur ne'e zona 12. Husi zona sira-ne'e iha ninia kode. Entaun, mekanizmu ne'ebé atu fasilita ita-ninia partisipante sira, joven sira ne'ebé atu tama iha CCD, atu labele mosu konfuzaun iha sira mak, ami iha ID card ne'e, ne'ebé prodús tiha ona. Iha ne'ebá iha kode. Sé mak, por ezemplu, Maria ka António ka sira mak hetan ho naran hanesan ne'e, depois iha kode A, A1, ou A2 ka A3, B1, B2, sira sei bá tuur iha kadeira, tuir kode ne'e, kódigu ne'ebé iha tiha ona. Entaun, ida-ne'e, oinsá atu bele, atu sira mós bele komprende katak ami iha tempu ida mós halo ona simulasaun ida. Ba sira ne'ebé ha'u iha planu ne'e iha dia 4, dia 5, ba to'o iha dia 6. Atu ida mai bele hatene sira-ninia fatin, atu tama hanesan halo geladi bersih ida para. Sin, geladi bersih ba sira para sira mós bele hatene katak, oh, tama tuir fatin hanesan odamatan mak portaun mak ne'e, depois tama ba, oinsá lori sira ba bele bá tuur iha fatin ne'ebé prepara tiha ona. Agora, Amu ohin dehan, iha laran mós, iha indoor no outdoor, sin, fahe ba zona. Sin, sin. Fahe ba zona hirak ne'e, Amu sira hili oinsá tanba Ita Timor ne'e iha jeitu ida. Se orsida Baucau iha loos oin-sá atu hili ida. Iha komisaun, iha ECO rasik la haree ba, la haree hili be kada, oh, komisaun Baucau nian, oh, iha fatin ida-ne'e. Oh, Maliana nian fatin ida. Oh, ba Dili nian ida-ne'e. Oh, ensinu superiór sira ne'ebé naran ohin temi sira-ne'e, oh, iha ne'e iha fatin ida-ne'e. Lae. Ita iha ne'ebá, iha nia hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Parte sira ECO ninia estratéjia ida oinsá atu bele kada grupu ne'ebé ohin ha'u temi tiha ne'e, tuir númeru ne'ebé iha ne'e, reprezentante ne'e sei iha. Por ezemplu, sira ema foti na'in-lima ne'e, na'in-tolu mak sei iha laran, ou na'in-rua iha liur. Ou na'in-rua iha laran, ou na'in-tolu iha liur. Atu iha labele diskriminasaun. Ekilíbriu, eh? Ekilíbriu, loos. Sin, atu labele dehan liafuan, sin, temi diskriminasaun. Ne'ebé, buat ne'ebé planu hela mak ne'e, oinsá ita bele orienta sira, liuliu iha momentu ne'ebá ne'e sira bele iha sente hakmatek, oinsá bele, hosi kondisaun ne'ebé bele tulun tebetebes sira. Ne'ebé, mas dala ida tan, atu bele fasilita sira bele tama tuur iha laran ne'e, dari sira ida-idak ho ninia fatin. Ada fatin ne'e mak ninia, ami aloka ona iha ID card ne'e. ID card. Ne'ebé ID card ne'e hanesan xave ida. Kuandu xave ID card ne'e mak sira simu tiha mak lakon ka buat ruma ne'e, entaun ne'e tanggung sendiri. Sira atu iha asesu CCD labele. Oke. So, tuir ami mensiona katak iha tuir zona ne'e, balun iha indoor, balun iha outdoor. Sin, sin. Hatene katak joven husi 3000 ne'e, sira-nia hakarak, ha'u tenke besik ho Papa. Iha liur iha laran, oinsá amu sira komisaun ninia preparasaun para atu bele fasilita sira iha laran, signifika hateke langsung ba Papa. Oinsá atu fasilita sira ne'ebé iha liur ne'e, haree husi Prontu. Mekanizmu ne'ebé komisaun durante halo, ita halo ona aprosimasaun ba iha parte uma kreda ninian, nivel altu uma kreda ninian, maka ita ninia kardeál rasik mak sai hanesan koordenadór jerál ba preparasaun sira-ne'e, ba parte governu nian mak ita komunika ka ho Sua Exelénsia Señór Tomás Cabral. I haree ba fasilidade sira hotu ne'ebé uza husi ECO rasik, nafatin sadere ba be ita ninia buat kondisaun sira ne'ebé iha. Prontu, hanesan buat ne'ebé atu bele fasilita sira. Iha parte indoor ninian ne'e, iha ne'ebá, iha CCD, iha monta ona ita ninia layar. Layar. Ba atu bele tulun sira bele haree, bele asesu ho di'ak. Depois iha parte liur ninian ne'e, ita iha LED rua ne'ebé monta, ida, agora daudaun ida monta tiha ona, iha agora falta ida mak tuir planu ne'e iha dia 9, dia 9 mak sei monta LED ida tan. Prontu, atu labele mosu problema ka no sentidu katak ema hotu-hotu hakarak besik Papa. Entaun, iha ne'ebá ita haree hatene ona katak buat ida mentalidade ema ida-idak ninian, la'ós iha Timor de'it, iha nasaun ne'ebé de'it hakarak besik Papa, depois hakarak kumprimenta Papa. Entaun, husi ECO hanoin hela, agora daudaun mós monta ona barrikadas. Barrikadas kada zona sira-ne'e, ne'e. I ne'e, ha'u iha parte liur ninian, ne'ebé barrikadas sira-ne'e mak sei sai hanesan be kondisaun ida atu bele asegura situasaun ne'e iha trankuilidade nia laran. Tanba ne'e mak iha hanesan ohin mensiona tiha ona. Iha liur ne'e ami sei tau prepara barrikadas 12, 12 ne'e para ita-nia joven sira ka partisipantes sira bá ne'e sei nafatin haree ba kode ne'ebé iha, sira hetan kode ida, tenke sira iha barrikadas ida-ne'e, zona ida-ne'e. Oh, haree ba kode, haree mós ba zona, entaun sira iha fatin ida-ne'e. Entaun, barrikadas ne'e mak sei tahan, bainhira Papa liu ba liu husi klaran atu nune'e ema labele, i labele besik liu. Besik, tanba besik. Seguransa metin, ne'e? Sin, ne'ebé kondisaun ne'ebé agora daudaun prepara hela atu ita sente hanesan momentu enkontru ne'ebá hakmatek ka labele mosu ka buat ruma ne'ebé dezentendimentu, buat iha Papa ninia vizita ida-ne'e mak komisaun hanoin hela mak ne'e prepara ona kuandu primeiru, barrikadas zona, segundu mak zona ne'ebé iha tiha ona atu sira bele tama hamriik tuir zona ne'ebé iha, i segundu mak oinsá bele fasilita ita-nia haree no rona ba te, maski la direta, maibé hosi LED ne'ebé iha tiha ona ka televizaun sira ne'ebé iha ona bele fasilita ita bele komprende, bele haree, bele rona, haree. Haree. Iha liur, pelumenus, monta layar hira ba barrikada hira? Joven, iha liur. Iha liur ne'e jerál de'it, iha LED rua. LED rua. LED rua ne'e hanesan nia bele responde ona ba sira ne'ebé iha liur, 2000 ne'e. Agora, kestaun iha liur, agora hotu-hotu, ema labele evita para agora daudaun labele tama iha ne'ebá. Iha liur ne'e, pelumenus komisaun prepara tenda ka, ou sira tuur nune'e de'it? Iha diferensa, tanba iha liur ne'e, tanba ita atu, hanoin atu prepara kadeira. Maibé la prepara kadeira mós ladún à par ho kondisaun. Karik iha liur ne'e ema hotu-hotu livre ka lae. Diferensa ho iha laran. Iha laran ita prepara kadeira. Iha laran ita uza kadeira 1000 ne'e, kadeira 1000 ba sira 1000 pessoas ne'ebé sei iha laran. Iha liur ita la uza kadeira, mas sira prepara de'it kondisaun barrikadas ne'ebé iha, koloka sira, mas sira hamriik. Hamriik. Hamriik de'it. Livre, atu sira bele sente atu tuur ka hamriik. Por ezemplu, hanesan iha ita bá partisipa iha ema ninia eventu Jornál Mundiál, Jornál Mundiál. Juventude nian iha nasaun seluk ne'e. La prepara tuur. Ita bá tuur la, tuur iha rai ka iha be alkatraun ne'ebé iha ne'e, fleksibilidade loos, ne'ebé livre. Maibé barrikada sira ema sempre monta para Papa bele halo mobilizasaun ka la'o, bainhira vizita fó bensaun ne'e, Papa la'o ho di'ak hanesan. Di'ak, interesante, interesante. Ohin hahú amu temi katak husi juventude hirak husi 3000 ne'e? Sin, sin. Ninia reprezentante husi grupu oioin. I ida maka reprezentante husi relijiaun seluk. Perguntas. Sin, sin, sin. Tanba saida mak tenke envolve iha juventude hirak ne'e, amu bele. Iya, ita iha espíritu ida ne'ebé hanesan buat ida fraternidade ka maun-alin ne'e. Ita la iha diferensa, iha oinsá kona-ba be familiares ne'e ka lae. Hosi ECO, kuandu ami enkontru hodi hanoin hela, tanba ita joven Timor ne'e, loos maioria katólika, maioria joven, katólika. Maibé ita mós iha mós ita-nia belun relijiaun sira seluk. Maka hanesan ohin temi tiha ona ne'e. Maibé iha oportunidade ida di'ak tebetebes, tanba iha orientasaun mós mai husi ita-nia Sua Eminénsia, ita-nia Kardeál rasik. Iha, tanba iha momentu enkontru Papa ninian ne'e, iha mós testemuñu reprezentante joven Timor-Leste ninian. Entaun, iha diálogu ida-ne'e, sira sei fó testemuñu kona-ba buat dokumentus ne'ebé Papa rasik fó sai nia ezortasaun sira. Ya, fraternidade umana ne'e. Sin, maka hanesan be. Primeiru mak kona-ba Laudato Si. Laudato Si ne'e sei joven ida sei fó testemuñu kona-ba dokumentus Laudato Si ne'e rasik, kona-ba meiu ambiente, oinsá bele hadomi ita-nia natureza, kuidadu be kaza komún ida-ne'e. Depois ida fali kona-ba Fratelli Tutti, fraternidade umana, ida-ne'e ita konvida ita-nia belun foin-sa'e sira, foin-sa'e ida hosi musulmanu, nia naran Ilham, nia mak sei fó testemuñu kona-ba dokumentus fraternidade umana. Nia partilla buat ne'ebé ninia moris iha sosiedade entre, pelumenus nia sei ko'alia buat ruma, oinsá buat ne'ebé nia hasoru iha ninia, iha moris joven ninian, relasaun ninia hosi relijiaun musulmanu rasik, bele haree mós ho relijiaun sira seluk, terus nia bele ko'alia netik buat ruma kona-ba ninia fiar ne'e rasik, relasiona ho dokumentus fraternidade umana. Depois, dokumentus i terseiru mak kona-ba Amoris Laetitia, domin família ninian. Ida-ne'e mós sei joven ida sei fó testemuñu kona-ba oinsá nia moris iha família, moris iha sosiedade, oinsá nia prosesu dezenvolvimentu moris família ne'e oinsá até agora, hanesan foin-sa'e ida. Terus nia bele, nia hosi dokumentus ne'ebé iha ne'e, tulun tebetebes nia ka lae, i bele tulun mós ema seluk ka liuliu iha moris iha família nia laran. I dokumentus ida ba dala haat ne'e, kona-ba Christus Vivit, Kristu Moris. Ida-ne'e dokumentu sira-ne'e, ita iha nia sentidu ida ne'ebé dokumentu sira ne'ebé Papa hakerek dedika espesiál ba joven sira. Atu dehan mós dokumentu domin nian ba foin-sa'e sira. Ne'ebé iha sentidu husi dokumentus Christus Vivit ne'e rasik ne'e Papa dehan ha'u hakarak imi moris. Ha'u hakarak imi moris. Ne'ebé hakarak ó moris ida-ne'e, ó moris ida oinsá ne'e. Kristu moris, no nia hakarak ó moris. Ha'u hakarak ó moris. Ne'ebé ó moris ida-ne'e katak ita iha penuh transformasaun ida. Hosi vida tuan ida-ne'e, vida foun. Maibé ida-ne'e, ita sei rona hamutuk. Ita-nia joven ne'ebé sei na'in ida mak sei partilla ninia fó testemuñu kona-ba dokumentu sira-ne'e relasiona ho ninia esperiénsia iha hanesan joven ida, ba relasiona ho dokumentus ne'ebé iha ne'e. Amu, husi relijiaun seluk ne'ebé iha, reprezentante husi musulmanu ne'e, husi Buda, Hindu ne'e, sira na'in hira maka envolve ne'ebá? Ita sei konvida sira tuir grupu, tuir númeru ne'ebé ohin. Até sira mós sei partisipa hotu iha enkontru ida-ne'e, ita sei mós konvida sira ba iha ne'ebá. Oinsá ohin amu temi kona-ba iha enkontru nia laran, sei iha juventude balun ne'ebé sei fó sasin kona-ba Laudato Si, kona-ba selu si. Oinsá amu sira indika ema hirak ne'e para atu bele, iha kritéria ruma ka lae para sira bele reprezenta joven para atu fó sasin iha Papa nia oin? Sin. Sira-ne'e ita foti hosi Komisaun Diosezana tolu, Komisaun Diosezana hosi Arkidioseze Dili, Arkidioseze de Dili ida, Komisaun Juventude Katólika Baucau nian ida, depois Juventude Katólika Dioseze Maliana nian ida, ho ita-ninia belun relijiaun seluk mak ami foti hosi be musulmanu, mak ohin temi tan. Entaun hosi sira-ne'e ita la iha kritériu ida ne'ebé boot ba sira. Maibé ida-ne'e ita hetan konfiansa, fó konfiansa, liuliu ba haree ba sira-nia esperiénsia rasik. Envolve an iha espíritu voluntáriu servisu iha komisaun durante ne'e. I depois oinsá sira-ninia, ita haree sira-ninia poténsia, liuliu oinsá sira-ninia, sira bele, no hosi bele ida-ne'e mak ita bele hatene katak sira mós prontu i reprezenta foin-sa'e sira ne'ebé atu sei mai ko'alia ho Papa ka be fó testemuña kona-ba dokumentus haat ne'ebé ita durante ne'e iha. Amu bele mensiona tan ne'e oportunidade di'ak, ho reprezentante husi Dioseze Dili sei fó testemuña oinsá, i juventude naran saida husi Dioseze Baucau ne'e atu testemuña saida, naran saida, bele mensiona para ita-nia audiénsia mós bele. Prontu, iha hosi ida sei ko'alia kona-ba Laudato Si ne'e mak ita-nia belun foin-sa'e hosi Dioseze Baucau nia naran Rosária, ida hosi musulmanu nian mak Ilham, ida nia ko'alia kona-ba, nia ko'alia kona-ba fraternidade umana, depois ko'alia kona-ba Amoris Laetitia, ne'e mak Cecília, hosi Juventude Katólika Dioseze Maliana, no ida ikus liu mak Nelson, mak hosi Arkidioseze de Dili, nia mak sei ko'alia kona-ba Christus Vivit. No sira na'in haat ne'e agora ita-nia prosesu preparasaun ne'e mak ita nafatin prepara sira, fó formasaun ba sira, oinsá iha momentu partilla ne'e, sira bele, fó iha momentu testemuñu ne'e, bele aprezenta ho di'ak. I sira sei ko'alia ho, sira fó testemuñu ho lian portugés. Lian portugés. Sin. Interesante. Kada ema, komisaun fó durasaun tempu hira, tanba na'in hira kedas? Kada ema ida 1 minutu 30 segundu, hanesan ne'e. 1 minutu, 1 minutu ba sira bele partilla. Di'ak, amu. Husi buat hirak ne'ebé amu mensiona katak joven balun sei fó testemuña, iha pergunta ida mosu, tanba iha vizita Papa mai ne'e, ita iha fó komisaun organizadora foti tema, Que a vossa fé, que a vossa fé seja a vossa cultura, ka imi-nia fiar maka imi-nia kultura. I iha enkontru Papa Francisco juventude, reprezentante juventude husi katólika, husi relijiaun seluk ne'e, iha ka lae tema importante ne'ebé Papa sei ko'alia ho joven sira-ne'e? Ida-ne'e durante ne'e sira barak mak husu hela kona-ba ida, kona-ba tema espesiál kona-ba Papa enkontru ho joven sira-ne'e. Maibé, husi komisaun rasik agora daudaun ne'e, nafatin sei iha nafatin espíritu esperansa ninian, hodi hein. Hodi hein. hodi hein sai mensajen saida mak Papa sei hato'o iha tempu enkontru ho joven sira iha CCD. Maibé husi Eko rasik nafatin sei tema ne'ebé iha ne'ebé hosi ita agora daudaun, tema vizita Santu Padre nian ne'e, hanesan imi dehan ita hotu-hotu hatene ona, ita ninia fiar mak sai hanesan ita-nia kultura rasik, ida-ne'e ne'e nafatin husi Eko sei foti nafatin tema ida-ne'e ne'e, sai hanesan tema ida ne'ebé mai mós iha enkontru ho Papa ho joven sira. Agora, mosu dala ruma preokupasaun. Se hanesan ne'e, oinsá komisaun tanbasá mak la hili tema ida para bele fó sai ba públiku. Lei, hanoin ida hanesan ne'e. Ita iha konseitu ida ne'ebé husi ema ida-idak. Maibé ita bele nota katak buat ne'ebé Papa agora daudaun ne'e, iha hanesan mundiál ema hotu hatene. Husi Eko mós hanoin hela. Ho Papa nia vizita ne'e bele mós hamosu iha tema ki'ik ida. Papa hadomi joven Timor-Leste, i joven Timor-Leste hadomi Papa. Ne'ebé iha liafuan xave ne'e mak iha domin ne'e. Ne'e Papa tanba mai ne'e tanba nia hadomi. Hadomi ita ninia rai, rai Timor. Hadomi sarani sira, hadomi povu Timor. Ne'ebé ida-ne'e maka hanoin hela, maibé ida-ne'e ita nafatin ne'e Eko nia hanoin. Hanoin. Tanba domin ida-ne'e mak ikus mai halo ita hamutuk. Tanba domin ida-ne'e mak Papa fó nia tempu mai enkontru diretu ho joven sira. Tanba domin ne'e. Ne'ebé hanoin espera katak tema ida-ne'e, se ita hein hela, será que iha tempu enkontru Papa nian, Papa sei fó, sei dehan saida kona-ba ita, sei husik mensajen saida liuliu ba ita-nia, ba joven sira. Hanoin katak husi tema jerál ne'ebé agora ita iha, kona-ba que a vossa fé seja a vossa cultura, ne'e? Karik iha enkontru ne'e mós Papa mós sei ko'alia ho joven sira ho tema ida-ne'e, karik. Tanba bazeia ba entrevista ne'ebé ami halo ba ho Padre Guilhermino, koordenadór. Sin, sin. Hatete katak sei ko'alia bazeia ba tema ida-ne'e. Amu-nia hanoin, sei ko'alia tema ida-ne'e, oinsá moris ho joven sira-nian, i liuliu joven Timor, liga ba kultura, se Papa mai ko'alia ho ida-ne'e ba joven sira. Sin, tema ida be agora daudaun, que a vossa fé seja a vossa cultura, imi-nia fiar mak sai imi-nia, sai kultura ne'e nafatin. Ne'e tema jerál ba hotu-hotu. Atu dehan de'it iha preokupasaun ida agora daudaun ema hotu-hotu, joven hotu-hotu. I Papa mai ne'e atu ita ko'alia kona-ba saida. Agora husi komisaun rasik mós seidauk hatene. Com certeza. Com certeza. Mai Papa ho nia vizita ida-ne'e nafatin bazeia ba ita-nia tema jerál ne'ebé agora iha. Maibé hanesan ita-nia preokupasaun sira durante ne'e to'o até agora mós, sei atu tema saida mak Papa ko'alia ho ita, seidauk hatene. Seidauk hatene. Buat ida mistériu hela. Ne'ebé sei la'o hela lalatak hela, ita hateke ba ita-nia lalatak rasik. Prontu, ida-ne'e se ha'u bele dehan mós nafatin, tema jerál ne'ebé iha, husi Eko rasik, liuliu iha enkontru Papa joven sira-ne'e nafatin, ba iha ita-nia, nafatin sadere mós ba tema jerál ne'ebé iha, sai hanesan referénsia ida oinsá bele halibur ita-nia foin-sa'e sira mai iha enkontru ho Papa ne'e. Agora mosu ida tema seluk ne'e, agora daudaun mós husi komisaun seidauk hatene. Seidauk hatene. Ne'ebé hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ita hein de'it, buat ida sei la'o hela iha ideál nian ka lae. Ita hanoin hela iha ideál nian. Agora ideál ne'e atu sai realidade ne'e mak ita hotu nia preokupasaun. Até agora ha'u mós hein hela, ema hotu-hotu hein hela, mensajen saida. Hanesan por ita bele foti ezemplu. Papa João Paulo II mai iha Tasi-Tolu, Tasi-Tolu, tinan 30 resin liu ba 89, nia dehan imi mak masin rai nian, roman mundu nian. Oke, tema mak ne'e. Maibé ida-ne'e, nia misa, depois nia mensajen nia fó. Ne'ebé ita hotu-hotu hein ho esperansa, ho espíritu ida ne'ebé kle'an, espíritu ida ne'ebé pasiénsia ninian, atu hein. Hein mensajen saida mak be Papa sei fó hela mai ita. Husik hela mai ita, molok nia fila ba, molok nia fila ba, fila fali ba iha Singapura. Roma. Ba Singapura, depois ba Roma. Roma. Interesante tebes, Amu. Iha enkontru Papa Francisco ho juventude hirak ne'e, i Papa mesak mak ko'alia ka ema seluk mós ko'alia joven sira, tanba ita iha ne'e, iha. Prontu. Iha Preparasaun sira-ne'e hotu tuir orientasaun ne'ebé mai husi Vatikanu, depois mai mós husi parte Uma Kreda no governu nian, mak enkontru joven ho Papa ninian ne'e tuir ajenda ne'ebé iha ne'e. Ita sei simu, tuir, sei simu tuir ita ninia be kultura ne'ebé iha. Depois, se kuandu tama ona iha laran, tau ita ne'e, agora kestaun ita ko'alia kona-ba programa ona, programa ne'ebé durante ho Papa ninian. Sei iha liafuan boas-vindas, ne'e sei hato'o husi tuir ajenda ne'ebé iha, husi Prezidente Ezekutivu CNJCTL ninian, mak sei hato'o palavras boas-vindas. I depois ida-ne'e ita kontinua kedas. Ita kontinua kedas. Ita kontinua kedas ho sira testemuñu. Testemuñu na'in haat ne'e. Depois de testemuñu hotu Papa sei ko'alia. I Papa fó ko'alia halo ninia diskursu. Diskursu hotu, ita tama ba orasaun. Ne'e mak iha orasaun dos fiéis iha ne'ebá. Tipu de orasaun dos fiéis ne'e. Orasaun dos fiéis ne'e ita iha, ita foti hosi ita-nia lian materna sira. Maka hanesan Galole, Tetun Terik, Mambae, Makasae, Baikenu ho Orasaun dos fiéis ne'ebé hanesan atu lee, atu lee iha. Ida-ne'e sei, hanesan atu lee iha testu ka lae? Lae, la hanesan. Ne'ebé lian materna be ita reza iha orasaun dos fiéis Tasi Tolu ninian, ne'e ami la foti husi ne'ebá, i atu kompleta tan lian sira ne'ebé reza iha orasaun dos fiéis Tasi Tolu ninian, ne'e mak husi iha CCD, ami hanoin hela para iha orasaun dos fiéis ne'e ita foti fali lian sira ne'ebé la tama ne'e mak atu ita sei uza iha tempu reza orasaun dos fiéis iha CCD ninian. Lian dialetu hira mak atu uza iha CCD? Neen, lian neen. Ne'e mak ohin temi tiha ona. Temi tiha ona. Sin. Konteúdu husi orasaun dos fiéis ne'ebé atu hato'o ne'e, atu katak saida ba Papa? Ne'e hanesan, ohin bele dehan orasaun enkontru ida, ka orasaun ne'ebé lori, hanesan orasaun agradesimentu ida, entre ho Papa ninia vizita ida-ne'e. Entaun, pelumenus ita mós prepara ita-nia orasaun ida-ne'e. No orasaun ida-ne'e mós ita hato'o ona ba iha parte Uma Kreda no governu nian haruka ona ba iha Vatikanu, ho nia tipu sira-ne'e, ita uza lian materna sira ne'ebé iha. Maibé iha, husi orasaun dos fiéis ne'e rasik ninia konteúdu ida ne'ebé oinsá ita atu lori ita-nia intensaun sira hotu. Ita-nia orasaun sira hotu-hotu. Hotu-hotu. Komún. Komún. Ne'ebé sei hatuur iha orasaun dos fiéis, orasaun universál ida-ne'e. Universál. Ne'e maka ho lian ne'ebé ohin, lian neen ne'ebé ita temi tiha ona. Agora sira-ne'e ita foti hosi kada movimentu. Movimentu katólikus. Hili na'in ida-ida sei mai lee orasaun dos fiéis ne'e. I kuandu sira lee hotu orasaun dos fiéis ne'e hotu, i Papa sei entrega estola. Lae, entrega estola ne'e antes orasaun dos fiéis. Orasaun dos fiéis. Depois ida-ne'e mak entrega ba sé? Fó ba Papa. Papa. Estola ne'e ba Papa, hodi bele fó iha orasaun dos fiéis ne'e hotu, tanba hotu tiha Papa fó bensaun. Fó bensaun finál. Papa fó bensaun finál hotu, mak foin Papa tun ba hodi fó bensaun. Bensaun ba ita-nia joven sira iha indoor no iha parte outdoor ninian. Ne'e remata ona. Sin, hotu tiha ida-ne'e, Papa fó bensaun hotu, mai, ita sei entrega tan prendas. Prendas, prendas bentuk saida, Amu? Bolaun, bolaun ne'e bentuk krús. Deskulpa, bolaun ne'e bentuk tersu. Tersu. Hanesan iha nia sentidu liuhusi Na'in Feto mai to'o ba Na'i Jesus Kristu. Husi tersu ida-ne'e lori ema hotu ba hetan salvasaun. Iha nia sentidu mak ne'e. I sei entrega mós Manu Pombu, sinál dame nian. Dame nian. Lori ho Papa nia vizita ne'e, nia rai hela pás mai Timor. Mai Timor, liuliu ba juventude Timor nian. Hafoin ne'e, hotu ne'e Papa aeroportu ba liu. Sin. Signifika katak iha enkontru Papa Francisco ho juventude la iha sesaun husu no hatán? La iha, la iha. Tanba tuir protokolu ne'ebé hato'o mai ne'e, ita fó iha tempu ita-nian oras ida. 9:30 ba to'o iha 10:30. To'o 10:30 tenke remata. Ne'ebé durante ne'e hosi ekipa programa, seksaun programa ho parte programa, sekuénsia ba ida-ne'e, programa ida-ne'e, ami haree mós husi kada minutu. minutu ida-ne'e, mai to'o ida-ne'e, minutu ida ba to'o ba, tenke to'o iha 10, 15 ka 10, másimu 10, 20 ne'e tenke programa hotu ona. Remata ona. Tanba tuir protokolu ne'ebé ha'u to'o mai ne'e, 10:30 ne'e Papa halo viajen ona. Papa bá ona iha aeroportu, ba aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Ne'ebé ita durante dezenraska hela, cakar hela be minutu sira ba minutu ne'e para pas ida ita simu resesaun, no iha ensera nian ne'e, tenke iha 10:30. Signifika presiza moderadór ida iha ne'ebá? Sin, iha, ita iha protokolu. Ita iha protokolu bele atu orienta ita-nia be programa ka enkontru Papa nian ne'e, sin. La iha moderadór orsida? La iha, la iha. Ita iha de'it protokolu. Protokolu de'it. Sin, ita iha de'it protokolu atu gia de'it. No ninia funsaun, protokolu nia funsaun mós atu gia de'it, orienta de'it, oinsá simu, depois tama mai, depois tama ona programa sira-ne'e, ita kontinua de'it, kontinua de'it. Tuir be planu ne'ebé. Se protokolu de'it iha momentu ne'ebá la iha master of ceremony, la iha? Ne'e mak protokolu. Oh, hotu-hotu protokolu. Sin, MC ne'e mak, MC hotu-hotu protokolu. Sin, sin. Mak na'in ida. Na'in ida mak sei gia, sai hanesan be protokolu iha momentu enkontru ne'e. Amu bele mensiona protokolu ne'ebé gia ne'e naran sá, husi ne'ebé? Prontu. Ita-nia kolega Natalino de Jesus, nia husi Komisaun Nasionál duni, nia bagian parte haree ba programa ka formasaun sira hotu, ne'ebé fó responsavel ba nia, ita-nia irmaun Natalino, ne'ebé agora hanorin hela iha UCT. UCT. Sin. Nia mak sai hanesan protokolu, liuliu haree ba programa indoor nian ne'e. Natalino uluk entrevistadór iha GMN. Sin, nia duni. Di'ak. Durante ne'e mós nia envolve hanesan voluntáriu iha Komisaun Nasionál, la'o ona kuaze tinan tolu, tolu ho balu hanesan iha komisaun. Ba tinan haat ona. Loos. Sin. Sekuénsia ne'ebé tanba iha oras ida nia laran, Papa iha ne'ebá. So, agora fila fali ba kotuk, amu bele esplika uitoan. Tanba ohin amu mensiona katak iha juventude na'in hira ne'ebé sei reprezenta para atu fó testemuña husi tópiku oioin. Ida maka Laudato Si. Sin. Amu bele esplika uitoan. Tanba saida mak tenke hili tópiku hira ne'e para atu fó testemuña iha ne'ebá? Tanba sá? Primeiru, mana, ita dokumentu sira-ne'e, ita haree dokumentu sira-ne'e bele tulun tebes bainhira komisaun sira halo pastorál ka fó formasaun ba joven sira hotu. Ne'e mak hili dokumentus haat ne'e sai hanesan referénsia mai iha komisaun, atu bainhira pastorál ka formasaun sira-ne'e ami uza hodi bele tulun ita-nia foin-sa'e sira hotu. Segundu, hosi dokumentu sira-ne'e rasik Papa mak hakerek. Ya. Laudato Si. Sin. Laudato Si, Amoris Laetitia, Fratelli Tutti, no Christus Vivit, ne'e Papa rasik maka, ezortasaun haat ne'e. Loos ida-ne'e seluk sei iha tan, maibé durante ne'e husi komisaun foti hanesan referénsia mak dokumentus haat ne'e. Entaun komu ita la'o hela ho referénsia sira ne'ebé iha, entaun ita prepara mós ita-nia belun foin-sa'e sira na'in haat atu bele partilla netik. Por ezemplu, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, kona-ba ha'u repete fila fali, kona-ba Laudato Si ne'e, ita permite sira fó testemuñu uitoan kona-ba oinsá dokumentu sira-ne'e iha, oinsá dokumentus ne'e tulun foin-sa'e sira ka lae. Liuliu tulun foin-sa'e sira, liuliu atu hadomi natureza ka, Hadomi natureza. Kaza komún ita ninian ne'e. Bele tulun sira, orienta sira-nia moris tuir duni be dokumentus ne'e ninia lala'ok ka lae. Ou dokumentus nia orientasaun, ou konteúdu dokumentus ne'e sira bele komprende, bele aplika iha moris ka lae. Maibé iha nia sentidu, iha sentidu husi Laudato Si ne'e, dala ida tan ha'u bele repete fila fali, oinsá bele tulun ema hotu-hotu. Liuliu ba foin-sa'e sira, bele iha espíritu ida ne'ebé hadomi natureza. Natureza. Liuliu, buat, por ezemplu, buat fo'er ruma ne'ebé iha estrada ka ne'e, bele iha konsiente katak ida-ne'e fo'er, entaun foti ba tau iha lixu. Iha espíritu ida-ne'e ka lae. Ou haree tiha husik liu de'it. Entaun dokumentus ne'e nia ezisténsia ne'e atu tulun ne'e. Tulun foin-sa'e ne'e katak buat fo'er ne'e la di'ak. Entaun foti buat fo'er ne'e ba tau iha nia lixeiru. Ba tau iha lixeiru. Nafatin, ba iha fraternidade umana. Dala ruma ita, durante ne'e ita tama iha, ita dehan joven ne'e problemátiku. Dehan problemátiku, katak problema nia hun. Tuda, baku, hirus, problema ne'ebé de'it, ne'e paling joven. Hotu-hotu joven, joven mak tuda todan. Oh, be, dokumentu sira-ne'e, durante ne'e, oinsá sira bele, sira komprende ka kona-ba konteúdu ne'e ka lae. Entaun, ho pastorál ida ne'ebé husi komisaun sira hala'o, Liuliu formasaun sira-ne'e ne'e, entaun ikus mai katak ita hili joven ida atu bele esplika ka ko'alia kona-ba dokumentu sira-ne'e, bazeia ba esperiénsia ninian rasik, depois kaben ho dokumentus ne'ebé iha. Katak, husi dokumentus fraternidade ne'e, iha espíritu familiár iha ka lae. Iha espíritu habelun ho ema hotu-hotu iha ka lae. Iha espíritu labele hanoin aat ema iha ka lae. Pelumenus iha dokumentus bele tulun nia. Agora, hosi nia testemuñu ida-ne'e, ita bele dehan katak nia buat ne'ebé nia hasoru durante ne'e. Katak nia rasik komprende ona kona-ba dokumentus ne'e rasik. I kona-ba dokumentus ne'e rasik mós esplika ona kona-ba saida maka atu bele tulun nia. Tanba ne'e mak nia iha testemuñu ne'e, nia sei ko'alia. Primeiru, bazeia ba dokumentus ne'e rasik, bazeia ba ninia esperiénsia. Ne'e mak ita foti hosi ita-nia kolega Ilham, Ilham, sin, sei ko'alia. Depois Amoris Laetitia, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona. Iha nia konteúdu ida-ne'e, ita moris iha mundu ne'e la liuhusi, se ema dehan la liuhusi família ne'e bosok. Sin, loos. Hotu-hotu mai husi família. Ne'ebé ita-nia pai mãe sira kolabora ho Maromak, ikus mai ho sira-nia hamutuk domin ida-ne'e mak ikus mai iha jerasaun oan sira. Ne'ebé ita analiza hosi, deskulpa, hosi dokumentus ida-ne'e rasik, ita halo análize ida. I ne'ebé iha konteúdu katak oinsá ho nia moris família ninian ne'e. Ó sai oan ida ne'ebé ezemplár iha família nian ka lae. Tanba hosi Amoris Laetitia ita bele ko'alia katak domin família ninian. Ne'ebé mai hatuur lori ema iha família nia laran ne'e atu bele moris ida mak ne'e iha bele rona malu. Pai ho mãe, oan sira. Oan sira. Respeitu malu ka lae. Buat ida komunikasaun ho família ne'e iha ka lae, ou reza hamutuk ka lae. Ne'ebé moris família atu orienta ita katak moris tuir família Nazaré ninian lae. Tuir família Nazaré ninian. Ne'ebé dokumentus ida-ne'e ne'e katak iha ninia orientasaun, iha orientasaun ne'e, oinsá bele tulun ita-nia joven sira, liuliu iha komisaun durante uza hanesan formasaun ne'e, atu tulun. Atu fó tulun. La'ós obriga. La'ós obriga joven sira tuir. Maibé fó tulun joven sira atu moris tuir dokumentus ne'ebé iha tiha ona. Ne'e mak ko'alia dokumentus fraternidade umana. Agora, atu ke'e realidade ema seluk ninian, ita pesoalmente, hanesan ami diretór sira husi komisaun ida mós labele deskobre katak buat ida ita bele dehan de'it fini ne'ebé ita karik ba. Depois atu moris ninian, oinsá, liuliu iha família nia laran. Agora, prontu, ho ida-ne'e ita bele dehan mós iha dokumentus bele tulun, bele ajuda ita ka lae. Agora depende fila fali ba ita ninia koñesimentu. Koñesimentu. Tanba ne'e mak ita sei rona iha momentu sasin ninian sei ko'alia uitoan kona-ba oinsá moris família ninian. Depois ida ikus kona-ba Kristu vive, hanesan ohin dehan. Kristu moris no nia hakarak ó moris. Ita joven ne'e kan iha transformasaun. Ita la'o hela de'it. Agora transformasaun ida-ne'e mak hanesan husi vida tuan ba vida foun. Hahalok aat ba hahalok di'ak. Relasaun ne'ebé uluk la di'ak, bele di'ak fila fali. Moris iha inimigu nia laran, bele moris iha amigu nia laran. Moris iha funu nia laran, bele moris iha pás nia laran. Buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé hosi Kristu Vivit ne'ebé dokumentus Kristu Vivit ne'e rasik, komisaun sira durante uza sai hanesan fontes ba formasaun sira-ne'e, ho nia sentidu ida atu tulun. Tulun ita-nia foin-sa'e sira. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e mós iha, deskulpa, ita bele sita oinsá prosesu be joven ninia moris ida-ne'e, ita joven ninia moris ne'e, oinsá bele iha relasaun di'ak. No sentidu katak moris ida-ne'e la'ós agora de'it, prezente ne'e, maibé moris ida-ne'e ba futuru mós. Futuru. Tanba ne'e mak Jesus Kristu orienta ita iha nia dokumentus ida-ne'e rasik, bele hanaran mós dokumentus domin nian ba foin-sa'e sira, i dokumentus ida ne'ebé espesiál tebes ba joven sira. Atu bele kaer ka uza hanesan referénsia ba moris ninian, liuliu bele komprende. Tanba iha dokumentus ida-ne'e mós rasik dehan joven apóstolu ba joven. Joven apóstolu ba joven. Buat ida, ne'e ita kestaun ita sarani ka lae. Sarani katóliku. Pois sarani katóliku ne'e ita iha misaun ida. Atu hanorin, atu haklaken, ida-ne'e. Atu hasantu. Ita simu knaar sira-ne'e. Entaun, ho ita-nia prezensa ida-ne'e ne'e, ho dokumentus ida-ne'e rasik, ita rasik komprende ona ka lae. Tanba ne'e mak ho hanoin hela, hili joven ida, bazeia ba ninia esperiénsia, liuliu ninia koñesimentu kona-ba dokumentus Kristu Vivit ne'e rasik, I depois nia bele partilla, nia fó testemuñu. La'ós kona-ba ema seluk, kona-ba nia an rasik, bazeia ba dokumentus ne'ebé iha. Tanba ne'e husi dokumentus haat ne'e dala ida tan, joven sira ne'ebé sei partilla katak ita bele dehan mós bazeia ba dokumentus ninia orientasaun, karta ne'ebé Papa hakerek ka fó sai, i depois ko'alia uitoan kona-ba buat saida mak nia komprende, i bazeia ba ninia esperiénsia loroloron ne'e hanesan foin-sa'e sira, foin-sa'e ida. Husi juventude ne'ebé atu fó sasin kona-ba dokumentu ne'e, karik antes ne'e, rezultadu husi pastorál, sin, husi sin, ita Konsellu Nasionál Juventude ne'e? Sin, sin. Amu nia haree kona-ba liga, durante halo formasaun kona-ba dokumentu hirak ne'e. Tanba ohin ne'e hahú amu mensiona katak joven ne'e problema ne'e, buat hotu problema. Ligadu ho dokumentu haat ne'e, iha esperiénsia ne'ebé amu hetan bainhira halo formasaun ba joven sira. Joven Timor-Leste ninia komprensaun, ninia partisipasaun ba hirak ne'e oinsá? Tanba ohin dehan tiha ona ne'e. Husi dokumentus ne'e rasik, bazeia ba iha pastorál sira uza, oinsá bele tulun foin-sa'e sira. Sira nia komprende ona ka seidauk. Entaun fasil atu ema bele komprende liután ne'e mak ita hili reprezentante kada komisaun, kada ida komisaun. Na'in ida-ida bele na'in haat ne'e, atu bele mai ko'alia kona-ba dokumentus ne'e rasik. Entaun sira ne'e, durante ne'e iha formasaun sira, sira mak sira ativu. Durante ne'e ativu i apoiu ona komisaun hodi bá fó formasaun, bá enkontru sira-ne'e, sira. Ya. Atu tanba tempu, amu. Pergunta ida, buat hotu nia sekuénsia nia programa, testemuñu ita ko'alia hotu ona. Pergunta ida, Papa bainhira kuandu vizita ba fatin-fatin, ba nasaun seluk, inklui Timor-Leste, sempre iha enkontru ho juventude sira. Amu bele fó, esplika uitoan tanba sá mak Papa nia vizita ne'e tenke kada nasaun tenke enkontru ho joven sira. Ligasaun entre Papa ho, Papa ninia pastorál ho joven iha kada nasaun. Tanba sá mak tenke? Buat ne'e bele mosu iha ideál mós. Ideál tanba saida, ida-ne'e ne'e konseitu ida, ema ida ninian. Maibé ita ko'alia kona-ba Papa nia pastorál, liuliu pastorál ba juvenil sira. Juvenil. Ida-ne'e, pelumenus ita bele komprende katak ho Papa ninia, agora daudaun ho esperiénsia ke pastorál ida-ne'e. Ita bele haree mós ho esperiénsia ne'ebé iha rai-liur. Bele dada mós hosi esperiénsia São João Paulo II ninian. Ita bele dehan ida, Jornada Mundial Juventude ne'e. Juventude. Ita hahú husi Papa João Paulo II nia tempu mai até agora ne'ebé kontinua nafatin, kontinua nafatin até agora. Ne'ebé interesante tebes ho pergunta sira-ne'e. Tanba sá mak Papa ne'e hakarak atu hasoru joven sira. Ita bele, buat ne'ebé ideál. Buat ne'ebé ideál. Joven, nia be aliserse ida mós. Joven, ne'e tuir ita-nia ideál. Joven ne'e iha klaran. Ita kompara karik ita eskola. SMP kelas 1, pré-sekundária primeiru ano, Primeiru, segundu ano, segundu, terseiru. Entaun ita iha klaran hela. Segundu ano. Se ita bele bebé, ou labarik, joven, depois katuas ferik. Katuas ferik. Entaun, bele dehan, ohin dia ne'e aliserse, tanba sá mak joven ne'e sai aliserse, rin ida. Buat hotu kona-ba dezenvolvimentu, parte polítiku, sosiál ninian ka, et cetera. Joven, kontinuadór. Joven ne'ebé kontinuadór ba dezenvolvimentu, se bele dehan parte umana ninian, ou espirituál ninian, ou fiar ninian, ou umana ninian. Ida-ne'e, iha joven, kontinuadór kona-ba dezenvolvimentu sira. Maibé, ita bele haree ba buat, o Papa ninia konseitu, deskulpa, maibé Papa atu dehan de'it nia hadomi joven. Nia hadomi joven sira. La'ós labarik ki'ikoan sira, la'ós katuas ferik sira nia hadomi, lae. Maibé ita ko'alia agora daudaun no konseitu joven. Tanba sá mak Papa hakarak hadomi, hakarak enkontru ho joven sira. Bele dehan hanesan ohin iha bele sita mós ninia karta Christus Vivit. Christus Vivit. Bele mós nia hadomi joven sira, nia hakarak tebes ko'alia ho joven sira. Bele mós ko'alia netik buat ruma ba joven sira. Hanesan ita bele sita ohin, Hanesan ema agora daudaun ne'e mak buat hotu-hotu ne'ebé mosu, buat la di'ak ka problema sira. Sin. Loos joven hotu-hotu, joven balu, balu. Balu. Balu, loos hotu. Loos. Maibé halo problema. Entaun, sira ne'ebé halo problema, sira ne'ebé halo ona problema, buat mosu ona, buat sira hanesan iha sira-nia an. Oinsá ita-nia pastorál, oinsá ita-nia halo aprosimasaun ba sira. Será que ita atu husik de'it sira? Lae. Ne'ebé o Papa ninia prezensa, hanesan aman domin nian, hanesan joven sira-nia Papa, hanesan Papa ba joven sira. Ida-ne'e, espíritu ida-ne'e moris nafatin. Dala ida tan, ne'e ideál. Ideál ne'ebé ita bele interpreta, ideál ne'ebé ita bele komprende. Ne'ebé buat rua ne'ebé bele partilla. Hosi perguntas ne'ebé nia tanbasá Papa sempre hamutuk enkontru ho joven sira. Ida, Papa rasik hakarak enkontru duni ho joven sira. Tanba ho situasaun, kondisaun joven nian agora daudaun ema hotu-hotu haree, hateke, ema hotu-hotu rona, balu fó avaliasaun ne'ebé la di'ak. Oke, ne'e primeiru. Segundu, tanba Papa hadomi. Papa hadomi joven sira. I hakarak tulun duni joven sira. I terseiru, Papa hakarak fó netik, hanesan ita preokupasaun. Fó netik mensajen ruma, tema ruma ba ita-nia joven sira. Pensa husi tema ida-ne'e bele tulun. Agora atu tulun ne'e mak fila fali ba ita ida-idak ninian. Atu buat ne'ebé ideál ne'e sai realidade, ne'e prosesu ida. Ne'ebé atu sai realidade ida-ne'e, ha'u hanoin ita mós presiza ke'e buka tuir ninia abut ne'e. Abut ne'e. Abut ne'e mak ikus mai lori ita ba Maromak. Maromak mak funu hosi buat hotu-hotu kala. Tanba ne'e mak ha'u hanoin iha ho Papa nia enkontru ida-ne'e. Buat liafuan tolu ne'ebé ohin ha'u, iha fraze tolu ne'ebé ohin temi ne'e. Papa hakarak duni enkontru joven sira. Haree ba situasaun no kondisaun sira. Segundu, tanba Papa hadomi. I terseiru ne'e mak tanba Papa hakarak hato'o netik buat ruma. Pelumenus mai vizita ne'e. Ita kaer netik fini ne'ebá. Hosi fini ne'ebé iha. Pelumenus bele moris netik iha joven sira. Joven sira. I bele tulun sira, tulun sira oinsá bele prepara an, liuliu ba hasoru moris iha futuru ninian. Ko'alia kona-ba ideia, amu entende katak Papa hadomi juventude. Oinsá be Komisaun Nasionál Juventude ninia papél para atu hatutan, atu be tanba joven mak sai hanesan hun ba problema, Konsellu Nasionál Juventude ninia pastorál prinsipál liga ba joven sira ne'ebé agora hanesan ne'e. Sá polítika mak komisaun halo para atu hamihis tiha be hanoin ida dehan joven maka problema ne'e hun ne'e. Loos, hanesan ha'u fila fali, loos joven hotu-hotu iha moris problema. Maibé tanba ema ko'alia kona-ba joven. Joven ne'e kan naran jerál. Nia la identifika dehan João ka António ka Mário ka, mas se temi dehan naran direta, oke, prontu. Agora kestaun ne'e, ema temi joven. Ida-ne'e ita-nia preokupasaun. Relasaun ho preokupasaun ida-ne'e, ita dehan Komisaun Nasionál Juventude Katólika, ne'ebé sei responsabiliza ba joven katóliku sira iha Timor. Timor. Sira-nia moris, sira-nia ezisténsia ida-ne'e. Ne'ebé iha pastorál sira hotu ita la'o nafatin, ita sempre iha kolaborasaun, koordena ho Komisaun Diosezana tolu. Tanba Komisaun Nasionál iha ninia fatin, depois hosi fatin ne'e agora daudaun ita bele hatene katak iha ninia, iha sanak sira mós. Iha hun, Komisaun Nasionál ne'e kompara katak iha ai-hun ida, nia mak ai-hun ne'e, iha sanak ne'e mak tuir fali. Mosu Komisaun Juventude Katólika Arkidioseze Dili, KOJUKAD, depois ba iha KOJUKBA, ho FOKADIMA. Depois ida-ne'e sei iha tan sanak sira seluk tan mak movimentu katóliku sira. Iha tan grupu kategoriál sira ne'ebé, iha ne'ebé. Hanesan grupu sira ne'ebé ita mensiona. Ida-ne'e mós hola parte mós iha programa pastorál sira hotu Komisaun Nasionál ninian. Agora, fila fali ba preparasaun sira hotu pastorál sira-ne'e atu la'o di'ak ne'e mak orientasaun ida de'it. Tanba ne'e mak agora daudaun iha Timor, iha parte prezidente ba Komisaun Nasionál ne'e mak ita-nia kardeál rasik. Kardeál. Ita-nia Sua Eminénsia, ita-nia Dom Virgílio Kardeál. Nia mak sai hanesan prezidente ba Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste nian. Ne'ebé orientasaun ne'e ida de'it. Orientasaun ne'e ida de'it. Planu pastorál sira hotu ka buat hotu ne'ebé atu halo, mai hosi Sua Eminénsia Kardeál. I atu hanesan prezidente ezekutivu, ezekuta de'it orden ne'ebé mai husi kardeál. Ne'ebé ita-nia pastorál, ita iha nafatin objetivu. Tanba ida-ne'e hanesan responsabilidade ida ne'ebé ita hetan hosi Konferénsia Episkopál Timorense, CET, ne'ebé hatuur programa ka pastorál ida-ne'e iha Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, oinsá ho nia pastorál espesífiku liu atu haree ba joven sira-nia vida espirituál ka umana nian, bele tulun sira, bele sai sarani ne'ebé di'ak, sai ema ne'ebé di'ak, prezente, futuru iha sosiedade, nasaun no iha uma kreda. Di'ak Amu. Tanba tempu, hanoin Amu bele husik hela mensajen ba joven sira. Iha rua, joven sira ne'ebé atu tuir enkontru ho Papa iha CCD. No joven sira ne'ebé la konsege atu partisipa, iha mensajen rua. Di'ak, iha biban solok ida-ne'e, hakarak hato'o de'it mensajen ne'ebé agora daudaun ita hotu-hotu hasoru, ne'ebé ita hotu-hotu haree, ita hotu-hotu rona. Liuliu ba joven sira ne'ebé la hetan oportunidade katak la rejistu atu mai enkontru ho Papa Francisco iha CCD iha 11 de setembro de 2024. Papa Francisco dada liman ba belun joven sira hotu. I sira ne'ebé la rejistu, ne'ebé atu fó hanoin de'it nafatin ba ita hotu katak Papa Francisco ninia vizita ka pastorál ida-ne'e ba ema hotu-hotu. Ne'ebé grasa ida-ne'e ba ita hotu. I oportunidade ida-ne'e, ne'e sai hanesan istóriku ba ita. Tanba ne'e tau nafatin esperansa ba, hatuur nafatin domin iha ita-nia an, katak ha'u maski la bá enkontru diretu ho Papa iha CCD, maibé ho ha'u-nia matan ne'ebé ha'u haree liuhosi via de televizaun ka buat média sosiál ne'ebé fó sai, ida-ne'e tulun ona ha'u. Depois ba kolega joven sira hotu ne'ebé rejistradu. Oportunidade ida di'ak ne'e. Ita mós iha misaun ida. Katak ita mai tuir, sin, maibé ita-nia kontinuasaun atu fó sasin ka haklaken ba ema hotu-hotu, liuliu ba ita-nia belun joven sira-ne'e hotu. Tuir nafatin konseitu ne'ebé iha katak ha'u partisipa em nome joven, kolega joven sira hotu. I ha'u partisipa ida-ne'e, saida mak ha'u hakarak aprende. I saida mak ha'u hakarak muda, tau ba ha'u, muda ba ha'u buat ne'ebé la di'ak, hosi ha'u-nia vida buat ne'ebé tempu pasadu ninian, ho Papa nia vizita ida-ne'e bele muda sai hanesan joven ida ne'ebé di'ak. Tanba ne'e ba joven sira hotu ne'ebé iha Timor-Leste ninian. Mai ita hotu hamutuk moris nafatin iha fraternidade ka maun-alin ninian. Kria nafatin situasaun di'ak, favoravel, pás, unidade iha ita-nia an. Tanba ita sarani, ita ne'ebé simu ona sakramentu batizmu, halo ita ida de'it hamutuk ho Kristu, sai membru Kristu ninian. Tanba ne'e ba ita-nia misaun sira hotu, mai ita agradese de'it ba Maromak. Tanba Papa iha ona hanoin ida, Papa iha ona ideál ida ne'ebé hakarak enkontru ho ita. Papa ho nia prezensa lori ona domin ida-ne'e mai ita. Mai ita kaer nafatin ba ezemplu Papa ninian ne'ebé haraik an. Mai vizita direta ho ita, mai ko'alia ho ita, mai rona ita. Tanba ne'e ita mós espíritu nafatin, espíritu ne'ebé umildade ninian, tuir Papa ninian katak ita mós presiza rona malu, ita mós presiza respeita malu, ita mós presiza tau kria unidade iha ita-nia an, ba ita-nia an rasik, ba ita-nia família, ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia nasaun, no ba ita-nia uma kreda. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak hato'o ba ita hotu, mai ita festa hamutuk ba. Prepara ita-nia an didi'ak hodi simu Santu Padre iha dia 9 ba to'o iha dia 11 de setembro 2024. Maromak sempre tau matan mai ita, Maromak sempre hamutuk ho ita. Tanba ne'e foin-sa'e sira, sai nafatin ahi, ahi ne'ebé lakan, hamriik hodi bá fó sasin. Sasin liafuan domin, solok, ba ita-nia belun foin-sa'e sira hotu. Tanba ne'e labele baruk, korajen nafatin. Joven ne'ebé moris, moris ba nafatin, tanba Kristu ne'ebé moris, hakarak ita moris. Nune'e mós ita joven, sai buka atu sai apóstolu ba joven sira hotu-hotu. Obrigadu barak. Di'ak, obrigadu barak ba Amu nia mensajen ne'ebé furak ba juventude sira. Ho nune'e aban-bainrua, iha dia 11 sira bele partisipa másimu iha enkontru Papa Francisco nian. No mós, oinsá, Amu ohin mai iha estúdiu, esplika kona-ba preparasaun hotu ne'ebé prepara ona para atu hala'o enkontru iha Sentru Konvensaun Dili. Mensajen badak ida katak joven sai hanesan ahi, lakan nafatin, moris nafatin, no fó korajen ba joven seluk atu bele moris banati Kristu nia dalan, nia ezemplu. Dala ida tan, obrigadu barak ba Amu nia prezensa iha estúdiu. Obrigadu, irmãos. Di'ak, haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Programa entrevista eskluziva edisaun ohin, Ninin ba Ne'e no Rohan ba Ne'e. Ha'u Câncio Ximenes, hamutuk ho ekipa produsaun, la haluha hato'o obrigadu wa'in no Tatoli sei nafatin, tatoli ba ita-boot sira.